nan no ta, ma nan ma nan ta un snoa di Satanas. Dies, No tene miedu di loke no tene miedu di loke bo ta bai sufri. Mira, diabel ta bai tira algun di boso den prizon, pa boso wòrdu poné na prueba, i boso lo sufri tribulashon dies dia largu. Sea fiel te na morto, i lo mi duna bo e korona di bida. Jesun, Esun ku tin orea, laga e tende loke e Spiritu ta bisa e iglesianan. Esun ku vense lo no sufri daño dor di e di dos morto. Ku e palabranan aki den nos mente, awe Señor a skohe nos ruman Wendel Saluna ku los hiba e palabra pa nos, i e tema di e mensahe ta E iglesia di Smirna, ku nos por ta referente pa skucha na Dios su Palabra. Un felis sabat y un bon trai merdia, manera nos ta bisa na Kòrsou, pa un y tur awe merdia. Pa mi ta un goso y un placer pa por ta hunto cu bosnan awe merdia, asina hunto. Asina huntu nos lo bai studia un porcion di e Palabra di Señor. Ta wòrdu rekomendá na e pueblo di Dios pa nos por prediká ménos i studia mas tantu. I esei nos ta bai hasi awe mèrdia tambe. Nos ta ban studia huntu e Palabra di Señor. Tur bia ku mi bini akinanan, lastimamente mi ta pidi mi deskulpa ku e pulpito tin ku baha abou. Pasobra mi ta sinti mi mes mas komodo na e mesun nivel di bosnan. Anto e pulpito ta un tiki leu, ke men asina ku mi ta sinti mi mas komodo. Anto mi mester por sinti mi mes komodo asina ku Dios por usa mi ku loke ku El a prepará ku mi huntu durante di e siman. Promé ku mi bai den e tema djawe mèrdia, lo mi keda pidi ku huntu nos por bana rudia asina ku nos por pidi Dios guiansa den su servisio. Nos Dios, nos Tata, nos Hesus, Señor ku ta biba den alturanan di shelu, Tata grandi ta bo misericordia, grandi ta bo bondad. Nes momentonan aki Tata, bo pueblo ta na rudia bo dilanti, y Señor, mi tambe, Tata, pa asina nos por pidi bo acto di presencia nes momentonan aki. Señor, nos no ke drenta den e parti aki sin tin e conviccion cu abo ta esun cu ta bay guia, ta cu e congregacion Permití ku e kongregashon por tin un spiritu reseptivo, asina ku nan por risibí loke bo tin na papia ku nan i usa mi komo un instrument den bo man. Ta mi orashon den dushi nòmber di Hesus. Amen. Nos ta ban studia i papia un tiki riba historia di e iglesia di Smirna. Efesio tabata e promé iglesia ku Revelacion dos, unu te di te ku shete ta papia di dje. E ta e iglesia apostóliko. E ta kubri e dia di Pentekoste, for di aña 31 te aña shen despues di Kristu. E iglesia a krese di un manera fenomenal. E iglesia tabata kresiendo pasobra nan tabata traha hopi duru di tal forma ku e iglesia tabata krese. Nan tabata traha duru pa trese i pa gana kombersion di e paganonan. Hopi, pero hopi a bandoná paganismo pa uni ku e iglesia kristian. I esaki, na momentu ku hopi tabata uni ku e iglesia kristian, esaki no a alegrá Satanas. Enemigu di Dios no a bira kontentu miéntras ku mas i mas persona ta añadí na e iglesia di Efesio. I nos ta drenta e ora ei den Revelashon dos, ocho te ku diesun, nos ta drenta den e segundo etapa di iglesia, e iglesia di Smirna. Kuantu iglesia Revelashon ta papia di dje? Shete. Nos ta drenta e ora den esun di dos ku ta Smirna. Satanas no tabata ta kontentu i tabata trata di eliminá e iglesia kristian pa medio di persiguishon. E versíkulonan ku nos a lesa hoy den Revelashon dos, ocho te ku diesun, ten'é na mente. Ten'é na mente, tene bo man einanan den e riba esei, pasobra esaki nos ta ban amplia di dje awe mèrdia. Esaki nos ta ban papia di dje awe mèrdia. Esaki ta lokual ku nos ta ban studia di dje awe mèrdia. Satanas tabata keda eliminá, manera mi ta bisa, e iglesia kristian pa medio di persiguishon dor di emperador romano. E romanonan tabata ta na mando. Nos ta mira esei i nos ta komprondé esei tambe. I akinan nos ta mira e historia di e iglesianan, nan e ta bisa ku e tabata al profetik profesia. Ke mende e tabata ta wòrdu profetisá, e iglesianan a wòrdu profetisá. Ya, Hesus a papia di e iglesianan aki. I si nos por sigui mira, si nos por sigui mira, e ta bisa ku e iglesia di Smirna tabata e iglesia di martirio. Tabata tin hopi, pero hopi ku a muri. Ken sea a nenga di adorá e emperador tabata wòrdu enkarselá i matá. Kristiannan tabata wòrdu persiguí e tempu ei den e iglesia aki, den eksistensia di e iglesia di Smirna, kristiannan tabata wòrdu persiguí i nan tabata wòrdu matá. Nan tabata wòrdu persiguí severamente pa dies aña, for di aña 303 te ku 313. Entre Juan su morto i e mandato di e lei Constantino. Esei ta e temporada ku esakinan a wòrdu hasí. Nos ta ban wak e pasashi aki eigenlijk di lokual ku nos ta ban studia di dje. Nos ta den Revelashon dos, dos, ocho te ku diesun. Laga nos tene esaki na man, pasobra stap pa stap, un pa un nos ta ban wak e versíkulonan ku e ta papia di dje i nos ta ban komentá riba nan i nos ta ban saka lèsnan for di nan awe. E siudat di Smirna tabata sede di kulto di emperador romano. Un bia pa aña, un bia pa aña, kada suidadano romano tin ku kima sensia den un altar na onor na e divinidat di e emperador. Tur aña mester bin kimamentu di sensia na e Imperio Romano. I e ta bisa nos, Nan ta haya, i nan ta haya un sertifikado. Ke men tin kuenta ku bo bai kima sensia, bo no por bisa ku no òf si mi a bai, pasobra bo ta haya un sertifikado ku ta laga mustra ku berdaderamente bo a kumpli ku esei. I un parti ku ta saka for di esakinan ta bai ripití. Si nos lesa den Eklesiastés unu nuebe, e ta bisa nos ku historia ta ripití. E historia akí lo bai ripití den un otro un forma, pero l'e bai ripití. Pasobra ora ku e lei di djadumingu sali, bo ta haña un sertifikado. No tin kuenti ku gewoon zomaar, pero ora ku bin e momento di elekshon, un forma di elekshon ku bo tin ku, pasobra bo ta wòrdu di dwong, dwing, bo ta wòrdu fòrsá pa apseptá e djadumingu òf e sabat. Anto si bo a apseptá e djadumingu bo ta haña un sertifikado ta laga mira ku bo a apseptá e djadumingu. Ya. I ku nan a kumpli ku e rito di kima sensia, keme sertifikado ei ta mustra esei. Kualke siudadano ku no kumpli ku e rekisito di kima sensia na onor di e emperador romano, ki ta pasa ku nan? Nan lo, ablief? Nan ta wòrdu será òf matá. Ya, nos ta den un estudio awe mèrdia. Mi ta bai hib'é kompletamente den un forma di un predikashi, pero nos ta ban studia awe mèrdia un tiki. E ta bisa ku kualke siudadano ku no kumpli ku e rekisito di kima sensia na honor di e emperador romano lo haña e pena di morto. Asina serio e asuntu aki tabata ta. I nos tambe ku nos keda fiel, e pueblo ku keda te na e benida di Hesus, ku ta representá e 144.000, nan tambe lo bai pasa den e situacionnan ku e historia aki ta konta nos di dje. De fakto, tur e shete iglesianan ta wòrdu su karakterístika ta wòrdu enkontrá den e Iglesia Adventista di Shete Dia. Den e iglesia ku nos ta pertenesé na dje, ku ta e pueblo di Dios, tur e karakterístikanan di tur e shete iglesianan ta wòrdu enkontrá den e Iglesia Adventista. Pasobra e Iglesia Adventista, e promé iglesia, kiko e promé iglesia ta bisa di dje? Efesionan. Ki Hesus ta bisa di Efesio? Efeso, ki Hesus ta bisa di dje? Pasobra Hesus ta bisa di tur su karakteristikanan. Tur Hesus ta papia algu di dje. Ki Hesus ta bisa di e Efesionan? Kiko mas? Ki a pasa ku nan? Ok, mi a spera ku mi ta haña e kontesta mesora sin les'é, pero mi ta kontentu ku ruman a les'é. Hesus ta bisa ku e efesionan nan a pèrdè nan promé amor. Òf no? Ya, nos ta kòrda? Anto nos tambe a pèrdè nos promé amor. Pasobra nos no ta hasi e trabou ku Dios a yama nos pa hasi. Nos a pèrd'é. Ya? Anto ku ta yega na final ku nos ta wòrdu konsiderá òf nos ta e iglesia último. Nos ta e último iglesia. Laga mi pone esne. E último iglesia ta den e shetenan? Laodisea. Ya? Nos ta e pueblo ei. Ya? Pero nos ta papia awe di Smirna. Nos ta papiando di Smirna. Kualke ku no hasi esei na onor di e emperador lo wòrdu hañá pena di morto den dje. Kiko nos ta? Nos ta lou. Nos, nos ta lou. Nos a pèrdè. Dor ku nos a pèrdè nos promé amor, nos ta bira lou. Nos no ta ni kayente ni friu. Nos no ta bezig ta hasiendo e trabou di Dios. Sí, esei es, sí, danki pa e pregunta. Esei ta pasando ku e pueblo di Dios. Pasobra si nos ta hasiendo e trabou manera Dios ke pa nos hasi e trabou, e a pasa den pasado tambe, Hesus lo a bin kaba. Nos no ta hasiendo e trabou. Ta p'esei ora nos sali afó, den un miyon di hende por ta ta bin sinku paden. Si nos tin e amor berdadero ku Kristu Hesus ta papia di dje, lo bini muchu mas tantu paden. Ya? Ke men esei Beibel ta bis'é. No ta palabranan ku mi ta inventá, pero Beibel ta bisa ku nos a pèrdè nos promé amor. Pero pa nos sigui riba e parti aki, e ta bisa nos ku E iglesia di Smirna, pasobra si nos studia ora nos bai kas, studia e iglesianan aki. Nos lo no por studia nan den un dia. Nos lo no por studia nan den un dia. Nos por lesa nan si den un dia. Ya? E ta bisa e iglesia di Smirna ta e úniko ku Hesus no, ku Hesus a spesifiká, ku Hesus no a spesifiká ningun debilidat den dje. Den tur e otro iglesianan Hesus a spesifiká debilidat. Ke mende Hesus a spesifiká debilidat den nos iglesia tambe, ku ta e iglesia di Laodisea. Tin debilidat den dje. Pero e ta bisa, den e iglesia aki e no a spesifiká ningun debilidat. El a duna nan un konseho ku a enkurashá kristiannan pa e siglonan. Ke mende loke ku Hesus a bisa na e iglesia di Smirna ta kurashá ami, abo tambe te ku awe. E ta enkurashá nos. Dikon? Dikon? Pasobra e ta bisa nan, No tene miedu. Hesus ta bisa ami abo awe mèrdia tambe, No tene miedu. E ta sigui bisa, Sea fiel te na morto. Ta un palabra grandi. Ta un konseho poderoso Hesus ta dunando. Sea fiel te na morto. I e ta bisa nan ku lo mi duna bo e korona di bida. Amen. Ke disir ta te ora nos keda fiel te na morto. Ke men di bo tin ku keda fiel pa bo por risibí e korona di bida, bo mester por keda fiel te na morto. I ami lo bisa òf te na ora ku Hesus bini, òf te ora ku tempu di grasia sera. Pero ami ku bo no sa ora tempu di grasia sera. Ke men di keda fiel. Esei ta importante den e parti di konseho di nos Señor Jesucristo, pasobra revelacion ta palabra di Jesus. Revelacion no ta palabra di Juan. Juan a skirbié, pero el a haña inspiracion i el a haña revelacion, el a wòrdu revelá dor di Cristo Jesus. E nòmber Smirna ta nifiká mira, mira dulse, amarga. Esei e ta nifiká e nòmber Smirna. I Smirna tabata un iglesia den e estado di Asia Menor. Nos ta mir'é te ainda, e sentro ei tabata banda di Turko, Turkije, ya. I e tabata un siudat ku tabata wòrdu derobá dor di horkannan, kosnan naturalesa, rampnan di natural, naturalesa, kontinuamente, pero kontinuamente nan ta restor'é, kontinuamente nan ta restor'é atrobe di nobo. Imperio Romano tabata us'é e mira ei pa balsemá mortonan. E nòmber ta kuadra ku e iglesia. E mensahe na e iglesia di Smirna tin hopi lenguahe di morto aden. E ta wòrdu menshoná hopi ku nan tabata mata. E ta wòrdu menshoná hopi di mortonan. E ta wòrdu menshoná hopi kaminda nan tabata balsemá e mortonan. Nan tabata kere hopi den e parti di morto. Esaki ta e periodo ku imperio tabata mata kristiannan fiel. E kristiannan ku tabata fiel ta wòrdu matá. Nos ta mira e historia aki tambe den e tempu di Hesus. Tabata wòrdu matá e kristiannan. I e historia aki ta bai ripití. Keda ku e Eklesiastes un nuebe den mente. Historia ta ripití. Eklesiastes nuebe ta bisa bo ku no tin nada nobo entre shelu i tera. No tin nada nobo bou di solo. No tin nada nobo. Tur kos ta tei kaba un tempu. Den un otro un bachi, pero e ta tei kaba, e ta ripití. I e matamentu di kristiannan ta bai tuma lugar trobe. Mi no tei pa spanta bo, pero mi tei pa alerta bo. Nos ta huntu akinan pa wòrdu eduká. Nos ta huntu akinan pa bo sa kiko ta spera bo ora ku bo keda fiel na Dios. Pasobra ta yega un momento ku bo tin ku tuma desishon. Ta yega un momento ku mi tin ku tuma un desishon den mi bida pa nos keda fiel na Hesus. I ta yega e momento ku ora bo ta fiel tin konsekuensia. Hopi lo bai prison, hopi lo wòrdu matá i kruelmente. Beibel ta bisa nos ku lokual ta bai pasa den fin di tempu, lokual ta bai pasa den e último generashon, hamas i nunka mundu a eksperensiá esei. Ta fásil, pero ta duru. Pero kiko lo pasa si nos keda fiel? Amèn! Amèn! Ya, nos lo risibí e korona di bida ora nos keda fiel na Dios. I e ta bisa Satanas a trata di eliminá e iglesia ku tabata krese komo pueblo. E pueblo di Dios, Adventista di Shete Dia, lo yega e momentu ku nos ta bai krese, osea e amor lo wòrdu rekobrá bèk. Nos lo risibí, nos lo haña e amor bèk pa Kristu Hesus. I ora nos haña e amor ei bèk, e wor ei nos lo hasi e trabou ku Dios a bisa pa hasi. Anto e wor ei e iglesia. E iglesia di Dios lo yena. E ora e pueblo di Dios lo oumentá. I tin hopi, pero hopi ku ta sintá awe. Ta spera ku ta niun di nos ku ta akinan awe. Tin hopi ku ta sintá den e pueblo di Dios awe ku lo sali. Ku lo sali. Asina ei ku otro por drenta. Dikon hopi no ta drentando awor aki? Hopi no ta drentando awor aki pa e echo ku si nan drenta di e porta ei, mi sa ku tin un porta patras, nan lo sali di e porta patras. Palabra di Dios ta bisa esei. Pasobra e lokual ku nan mester haña den e pueblo di Dios, nan no ta hañ'é. P'esei Dios tin nan wantá ainda. Nos ta evangelisá, nos ta evangelisá, nos ta evangelisá manera Dios ke, pero nos ta evangelisá así. Pasobra tin hende ta bin, tin hende ta bin, tin hende ta bin. Pero Bijbel ta bisa nos ku den e pueblo di Dios un riba kada binti ta preparando pa e benida di Hesus. Un riba kada binti. Ku ta hopi tiki, ta nos tur mester ta preparando. Pero Dios tin misericordia. Dios ta duna nos tempu, pero e tempu lo no keda pa semper. E ta bisa nos ku Satanas ta trata pa eliminá, i semper el a trata esei. Semper Satanas a trata pa eliminá e pueblo di Dios. Kon bin nos tin Revelashon awe? Kon bin nos tin e buki di Revelashon? Kon bin? Kon por ta ku nos tin e buki aki? Satanas kier a eliminá e pueblo. Nan kier a mata Juan, Juan disipel, no Juan Bautista. Nan a tira Juan disipel den tanki di zeta pa kaba ku e mensahe, kaba ku e evangelio, kaba ku e kristianismo. E no a muri. Nan a mand'é Patmos. Ora nan a mand'é Patmos, kiko a pasa? Einan Hesus di, Amen! Den mi brasa bo a bin. Einan Dios por a traha kuné, Dios a dun'el e mensahenan, Dios a dun'é e revelacionnan ku e por a skibi pa nos. E enemigu ta rabiá ora ku nos ta reuní aki. Ora ku e pueblo di Dios ta reuní kada sabat, e enemigu ta rabiá. Ora nos ta para riba nos rudia roga, e ta rabiá. Ora nos sali hasi trabou di evangelisashon, e ta rabiá. Ora nos ta studia ku otro rumannan, ku e rumannan ta kasiamente, e personanan ta kasiamente pa tuma un desishon pa apseptá Kristu Hesus pa medio di awa di boutismo, e ta rabiá. Tin personanan ku el a asta mata promé ku nan drenta awa di boutismo. Pero nos lo mira nan na shelu si nos keda fiel. Pasobra e boutismo no ta esun ku ta salba, pero e kombertimentu ta esun ku ta salba. E ta sigui bisa nos den Revelashon dos nuebe, Satanas a trata di eliminá e iglesia ku tabata krese komo pueblo, i dor di tribulashon e tabata kier a eliminá nan. Tribulashon ta algu sumamente kruel. Ora nos ta pasa den tribulacion. Dikon? E ta bisa bo tribulacion ta nifica na griego, na griego tribulacion ta nifica, tribulacion ta nifica na griego hiba un carga cu ta plecha bo. Sa e palabra plecha? Tin antiano ta bisa plechka. Kren bo tin un peso riba bo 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 schouder, pero e ta Hala bo abou ke tu bai. Esei ta plecha bo. Ke men di, dado kaso ku bo ta kanando ku e karga ei, bo ta beña bo abou. E karga ta pa bo. Esei ta tribulashon ku e ta nifiká na griego. Tambe e ta bisa òf di ta bou di un prishon inmenso. Mi sa ku nos a yega pasa den tribulashon. Segun mi nos niun pasa den tribulashon ainda. Pasobra bo tin un, bo ta den un kondi, bo ta den, bo, bo tin un prishon inmenso. E kos ku nos ta pasando den ainda no ta e tribulashon ku Beibel ta papia di dje. E ta bisa nos tambe den e parti ku nos ta studia awe, e iglesia di e époka ei tabata bou di kondishon, bou di e kondishon ei. E iglesia di Smirna tabata bou di e kondishon ei. Persiguí. Iglesia tabata wòrdu persiguí sin Mizerikòrdia. E iglesia ei tabata wòrdu persiguí. Si nos mira akinanan, e ta bisa bo ku Satanas tin un gran aliansa ku e iglesia. Satanas tin un gran aliansa ku e iglesia. Ken ta e iglesia? Hopi bia nos ta lesa e kosnan aki, hopi bia nos ta studia e kosnan aki, pero nos ta skuif na e otro denominashonnan. Hopi bia nos ta skuif e kosnan aki na e denominashonnan otro. Pasobra ora e bisa ku Satanas tin su iglesia, nos ta bisa ku e iglesia aki no ta di Satanas, esaki ta di Hesus. Bèrdat. E ta bisa ku Hesus e wòrdu ta yama e iglesia ei sinagoga di Satanas. Pero ken ta e iglesia? Kiko ta e iglesia? Ken ta forma iglesia? Hende ta forma iglesia. Ya? I e ta bisa bo, e ta sigui bisa den e parti aki, dikon Dios ta yam'é, Hesus ta yam'é sinagoga di Satanas, pasobra nan ta miembronan, nan ta, nan miembronan ta yunan di piká. Ya? Nan miembronan ta pertenesé na e iglesia di Satanas. Nan ta traha kontinuamente pa kita e lei di Dios, ya, pa deshasí, pa veeg'é, pa kit'é, ya. I tambe e ta bisa bo pa trese separashon entre e bon i e malu. Si ami, abo, awe sintá aki den ta trata pa trese separashon entre e bon i e malu, nos ta pertenesé na e iglesia di Satanas. Pasobra den e pueblo di Dios tin leidernan, tin miembronan ku ta pertenesé na e iglesia di Satanas. Den e pueblo di Dios. Esei tabata ta semper i l'e keda te na momento ku Dios ta hasi e separashon. Ya? Nos mester permití pa ami, abo no ta e tuma ta miembro di e iglesia di Satanas. E ta bisa tambe ku nan ta traha ku gran forsa, ya, dor di e yunan di desobedensia. Si ami, abo ta desobedesé na e hóbennan, na e hóbennan, si nos ta desobedesé nos mayornan, nos ta toka parti den desobedensia. E mayornan, si nos ta desobedesé Dios, nos ta toka parti den desobedensia. Un yu Un mucha hopi biaha no tin e relacion ainda cu Dios, e no conoce Dios di tal forma cu e ta desobedece Dios. Pero si e ta desobedece su mayornan. Y hopi biaha un yu ta desobedece mayornan dor cu e yu ta mira cu e mayornan ta desobedece Dios. Pasobra un mucha ta sinta studia. Ora bo mester bisa e mucha A, anto e ta mira bo ta hasi B, e ta desobedesé bo. Ya? Isaac tabata un yu obediente. Isaac tabata obedesido, obedesido. Kon Isaac por a yega te na bira e sakrifisio? Pasobra e tabata obedesido. El a wòrdu lantá ku esei. I el a mira Abraham tambe despues ku el a nanse. Ta papia di promé, so promé mi mira. Despues ku el a nanse, el a mira Abraham ta obedesé su tata. Celestial. Ya, i ku Dios yuda nos ku e parti aki tambe. Mi no a toma pa, mi no a tuma nota di e ora ku mi a kuminsá. Mi ke un seña di sinku minüt di patras ei, ora ku mi tin sinku minüt mas. Mi ta skep esaki pasobra nos ta bai un parti mas ku ta papia e mesun un situashon, pero e ta amplia algu mas. So aki den e ta bisa mi ki Hesus ta rekomendá, pero den e otro ku mi duna bo esaki nos ta haña den Christelijke Ervaring en Leerling van Ellen G. White. Ya, den e parti aki ku nos ta haña den Review and Herald, kuater di diesdos diesnuebe mil, e ta bisa nos ku Hesus ta a papia over di e iglesia ku Satanas ta guia. Ya, Satanas tin lei di riba dje. I ami, abo tambe, pasobra mi ta ku e iglesia general, Mi ta kuele den ami, abo tambe. Ora Satanas ta guia mi, ora Satanas ta guia bo, nos ta toka parti na e iglesia di Satanas, rumannan. I hopi bia Satanas ta guia nos. Konsiente òf inkonsiente, hopi bia Satanas ta guia e yunan di Dios. Tin bia nos ta bai kontra di e evangelio. Ora ku tin evangelisashon, hopi bia nos ta bai kontra. Tin hopi puntonan ku iglesia ke tra pa gana alma, nos ta bai kontra, pasobra nos no tin fundeshi bíblikamente. Bo por tin kosnan ku bo ta bisa, No, no ta asina ke mester bai, pero bo mester fund'é bíblikamente, no ku bo mes pensamentu. E ta bisa nos akinanan ku e iglesia ku Satanas, manera nos a lesa awor, tin lei den riba dje, Jesus ta yama e sinagoga di Satanas. E ta bisa ku su miembronan ta ta desobedesido, ya. Esunnan ku ta skohe pa hasi piká, esunnan ku ta skohe pa peka, pa keda peka. Hesus ke pa nos por vense piká. Mi a tende predikadornan popular, pero predikadornan grandi. Ta p'esei mi no ta bai trae predikador. Bai trae Kristu Hesus. Mi ta skucha loke e bisa, ora mi ta bana mi rudia, Dios ta inspirá mi. Pasobra Dios no ke pa nos keda peka te ora e bin. Ta wòrdu bisá ku nos lo keda peka te ora Hesus bin. No ta bèrdat. No ta bèrdat. E último generashon, e último generashon ku ta na bida ora Hesus bini no ta peka mas. Nan no tin ni den nan mente e mente di hasi piká. Nan pensamentunan, nan ta keda ku e naturalesa pekaminoso. Esei ta bèrdat, danki. Esei ta bèrdat. Nan lo keda ku esei, pero nan lo no tin, nan lo no sigui peka mas. Dikon? Nan ta e pueblo ku ta bai representá Kristu Hesus den su totalidat. Hesus no a peka. Hesus ta tin un naturalesa pekaminoso. Hesus ta a kansa, Hesus ta taña hamber, Hesus tabata haña set. Ya, nan ta keda kesei. Pasobra defakto ku set ku hamber a bin di piká. Adam ku Eva no tabata haña set, Adam ku Eva no tabata haña hamber. Ta p'esei mi ta maraviyá e e parti ku bosnan tin ta presentá di salú. Sòru pa otro siman ku Dios ke mi no t'ei, pero e lidernan Mi ta duna un mandato, e lidernan sòru pa duna tempu pa e persona por trese parti di salú. Pasobra e pueblo di Dios tin ku bai bèk na régimen alimentismo. Nos tin ku bai bèk einan. Si no nos ta keda peka te na final. Nos no por para pa Hesus. Ya, e ta bisa nos aki e parti ku den esaki no tabata tin den esaki, Hesus su iglesia, e iglesia di Hesus, ta e ta bisa nos ku ta hasi separashon, ta duna ta hasi hopi esfuerso pa hasi separashon entre di e bon i e malu. Nos mester por separá entre e bon i e malu. Aktualmente Beibel tambe ta bisa esei, nos ta yama e bon malu i nos ta yama e malu bon. I nos ta keda hasié miéntras ku nos no bai den estudio profundo di e Palabra di Dios. Si nos no bai profundamente den e Palabra di Dios, nos lo keda brua e bon ku e malu den otro. Ya, Dios ke pa nos studia, rumannan. Ta p'esei mi a bin ku e parti aki awe ku e ta kompletamente un sermon, pasobra nos ta hañando hopi sermon, nos sa hopi kos, e pueblo di Dios sa masha hopi kos mes. Hopi. Pero e pueblo di Dios no ta bib'é. I mi tambe ta e pueblo di Dios. No kere ku ami si ta biba tur kos, anto bosnan mi ta bisa ta biba. No, mi tambe ta e pueblo di Dios. Mi tambe ta den e lucha. Nos mester kuminsá biba e e kosnan ku nos ta prediká. Pasobra asina nos por gana e pueblo ifó. Pasobra djasabra mainta tin bia nos ta evangelisá nèchi bistí, bunita ban misa, pero den siman e hende ku nos a evangelisá ta mira nos tin un otro komportashon. Separashon mester bin den totalidat den e pueblo di Dios ku e pueblo ku no ta di Dios. Bo mester por mira. So antes bo ta ta mir'é. Anto einan mi ta mustra bròder trobe ku nos a bolbe pèrdè nos promé amor. Pasobra nos ta komportá di tal forma dor ku nos no tin amor pa esun ku a duna su bida pa mi i abo. Ya, ke men Hesus e worde ta bisa ku nos mester por hasi distinshon entre e bon i e malu. Ya, i e parti tambe ku e ta bisa di dje ta ku nos mester por permití ku e por sali for di nos kurason i for di nos bida. Ya. Si nos sigui wak den e parti aki den e relato e ta bisa, e ta bisa ku tabata tin un iglesia pober, sinembargo bo ta riku. Kon por ta? Mi pregunta ta kon por ta posibel den Revelacion, lesa Revelacion, ya, tene e parti ei pa bo mira ku loke mi ta papia. Den Revelacion e ta bisa bo tabata bo tabata pober, sinembargo bo ta riku. Kon mi por ta pober den mes momento mi ta riku? Kon Hesus por bisa mi ta pober den mes momento de la ves e ta bisa mi ta riku? Kon e por bisa esei? Kon por ta posibel ku e iglesia por ta pober a la ves e iglesia ta riku? Kon por ta posibel? Asina ta e hende ku ta montoná tesoro pa su mes no ta riku pa ku Dios. E hende ku ta montoná tesoro pa su mes no ta riku pa ku Dios. Kiko ta nifiká riku pa ku Dios? Kiko ta nifiká riku pa ku Dios? Kiko ta nifiká riku pa ku Dios? Purba di biba konforme su boluntat ta riku pa ku Dios. Ya. Nos ta haña esaki pasobra Pablo a splik'é. Pablo a splik'é. Hopi bia nos mester laga Beibel mes splika su mes. Ta kontentu, bon ku nos por duna opinion, tin bia nos sa kosnan tambe, pero mi ta gusta bai Beibel mes pa Beibel mes splika su mes. Un Timoteo seis, diesshete te ku diesnuebe. E ta bisa, e ta bisa akinan, Instruí esun, boso anda mira? Boso anda mira riba e, e ta bisa instruí esun ku ta riku den e mundu aktual, pa nan no fiha nan speransa riba e inseguridat di rikesa, ma riba Dios. Tin hopi, pero hopi ku ta riku, i tin hopi ke ta mas riku materialmente. Pero e ta bisa fiha e bista riba Dios, kende ta proveé pa nos tur kos abundansiamente pa nos disfrutá di nan. Ya, e ta bisa tambe, instruí nan pa hasi bon. Keme hende riku ta hasidó di bon. Esnan ku ta hasi bon, ya nan ta riku den bon obra, pa nan ta generoso. Nan mester ta personanan generoso. Nan mester ta dispuesto pa kompartí. Ya. E ta bisa tambe den e parti aki, laga nos lesa esaki na kas, mi por lesa kompletamente, pero e ta bisa riku den fe. Mi por bai den henter e versíkulo, si no e tuma hopi tempu, i nos tempu ta kabando. Pero riku den fe, e ta bisa pa nos mester ta. Ya, esei Bijbel ta konsiderá komo riku. Tambe den e den e Bijbel, den e versíkulo tambe e ta bisa, awor nos ta komprondé e parti di rikesa, pero tambe e ta papia di hudiu. Nos mester wak e periodo históriko di e iglesia di Smirna. Nos mester wak esei. Na Smirna tabata biba hopi hudiu. Tabata biba hopi hudiu na Smirna. Ya, i e e e versíkulo ta bisa bo ku nan ta bisa, e ta bisa ku nan tabata hudiu siendo ku nan no ta hudiu. Kon esei por ta? Nan tabata hudiu, pero siendo nan ta hudiu. E versíkulo ta bisa esei. Kua dje versíkulonan? Revelashon dos, dies. Ya? Den Revelashon dos, e ta bisa nan ku den e parti nuebe bisa ku nan ta hudiu i nan no ta ma nan ta un snoa. Nan ta hudiu pa nan, ma nan no ta. E ta bisa nan ta hudiu pero nan no ta. Kon ta posibel? Kon ta posibel? Pasobra e ta bisa bo ku den e parti aki ora nos les'é e ta bisa ken ta hudiu. Nos por bisa nos ta adventista, pero por ta ku nos no ta adventista. Ya, un ta adventista di esun ku boutisá, su ta bisa no esun ku sirkunsidá, sirkunsishon di kurason. Nos mester por arepentí i e arepentimentu berdadero. Esei nos ta yega na e adventista, pasobra Hesus ta bisa, No e hudiu ku a nase. Pablo tabata hudiu. Pero ki Pablo, Saulo tabata hudiu. Ki Saulo tabata hasi? Saulo tabata trese e kristiannan pa mata nan. E ta hudiu? Sí. Ta hudiu di nasementu, pero e ta bisa bo un ta hudiu di nasementu, ta hudiu. Ya? Pa nos por terminá e parti aki, ku e ora ta bai asina lié, pasobra no ta esun ku ta hudiu di pafó ta hudiu, sino sirkunsishon no ta loke ta wòrdu hasí di pafó na e karni, ya, pero ma hudiu ta esun ku ta hudiu di paden. Nos komportashon mester laga mira ku nos ta e pueblo di Dios, nos ta Adventista di shete dia, nos ta kristiannan, nos ta israelnan spiritual, nos ta hudiunan spiritual. Ya, ke men di ku Dios por yuda nos berdaderamente ku nos por ta di kurason, i esei ta e berdadero arepentimentu. E berdadero arepentimentu. Tin un parti ku mi keda bai na dje promé ku mi terminá. Persiguishon, Enemigu ta permití ku nos por wòrdu persiguí pa nos por renunsiá nos fe. Ora nos haña nos den situashonnan difísil, ta pa nos por renunsiá nos fe. Pero Hesus ta permití prueba pa fortalesé nos fe, pa fortalesé nos fe i pa purba di senseridat nos fe. Ya, e ta mustra esei. Tin, tin, tin algun puntonan mas ku nos mester por studia den e parti aki. Mi no por pasa den tur debí na e tempu, pero un periodo di persiguishon di dies dia tambe ta tin. Den profesia un dia, di un dia e ta papia di dje, pero e ta mustra den profesia un dia ta dies dia. Ya, ta hañ'é, nos ta hañ'é den Santiago. Nos ta mira ku Dios ta mustra nos e karakterístika di e iglesia aki pa nos por para ketu na nos kondishon, para ketu unda nos ta pará awe 28 di mei, para ketu pa nos por bin na Dios i roga na Señor pa e por yuda nos den nos debilidatnan, pa nos por komprondé ku Hesus ta papia ku nos lo risibí e korona di bida te na e momento ku nos lo pasa over di e di dos morto. Osea esei ta papia den e Revelashon dos djesun. E di dos morto ta ku na e benida di Kristu Hesus. Ora Hesus bini pa e di dos bia, tin ta bisa di tres bia, ora Hesus bini despues di e milenio, laga mi klarifik'é, ora Hesus bini despues di e milenio, e wor ei bo ta bai pasa, pasobra e wor ei tin e lago di kandela, pero esunnan ku a resusitá a pasa di esei i risibí e korona di bida, pasobra esunnan ku lanta na e binida di Kristu Hesus, nan lo a vense e di dos morto ei. Pasobra Beibel ta bisa den Korintionan, Morto, unda bo piui ta? Ku Dios yuda nos grandemente ku e parti chikitu ku mi a trese aki, pasobra ta un historia grandi ku nos lo mester tuma henter e Sabat pa nos por papia over di dje. Pero e kos bunita ku mi ke laga bo kuné, apesar ku bo lubidá tur lokual ku mi a papia, keda fiel te na morto i ku nos lo risibí e korona di bida. Kuantu di nos awe mèrdia lo ke bisa, Señor, yuda mi pa mi keda fiel? Kuantu di nos lo ke bisa, Señor, n'e nivel ku mi ta aki, mi no ta kla. Señor, mi tin mester di Bo den mi bida. Pa tur esunnan ku a bisa, pa tur esunnan ku a bisa dor di demostrá hinsamentu di nan man, Lo mi ke hasi un yamada awe merdia pa bo por lanta para. Pero no lanta para pasobra bo bisiña a lanta para. Lanta para pasobra bo tin e konvikshon den bo kurason ku bo ke ta un mihor kristian. Lanta para pa e echo ku bo ke pa Dios yuda bo. pa bo no keda na e nivou di kristianismo ku bo ta awe mèrdia. Ku berdaderamente den bo kurason bo ke pidi Dios pa yuda bo pa bo por krese, pa yuda nos ku nos por siña konosé Hesus mas. Pa e echo ku tempu ta kabando, nos ta mira den ki situashon e mundu ta enkontrá su mes nes momentonan aki. Tin hopi, pero hopi yunan di Dios den e otro denominacionnan. Tin hopi, pero hopi yunan di Dios cu nos mester bay y evangelisa na nan pa trece nan na pia di Cristo Jesus. Pero prome cu esey ami, abo mester ta na pia di Cristo Jesus. Ami abo mester por biba e bida manera Dios ke pa nos biba. Si tin algun awe merdia ku ainda no a apseptá Kristu Hesus i ke bisa, Señor, muy pronto mi ke apseptá Bo, pasobra tempu no ta di mi. Si tin algun ku ke bisa esei, Si bo ke tira un stap dilanti, tir'é. Si bo ke tira un stap dilanti, bini serka Hesus, pa shelu por mira ku bo ke apseptá Hesus den bo bida. Plataforma ta abrí pa bo bini dilanti. Si bo ta mira ku Dios, si bo ta tende Dios papia na bo kurason, apsept'é. Ta tin hopi momentonan, dos tres aña ku nos no por a bin dilanti, pasobra nos no por a bini hopi hende huntu. Esun ku ke bin dilanti pa bisa Dios yuda mi den mi debilidat. Esun ku ke tira e promé stap di bin dilanti awe mèrdia i mi lo mi lo resa ku bo, lo mi lo resa pa bo, lo mi lo trese bo kaso dilanti di Dios. Esun ku ke bin dilanti no tene miedu pa bisa Dios yuda mi. Apesar ku bo a boutisá kaba, apesar ku bo tin shen aña, ku bo ke bin dilanti i bisa Dios yuda mi, pasobra mi ta lucha ainda. Dios bendishoná bosnan rumannan. Bo ta lucha ainda ku sierto debilidat den bo bida. Bo ta luchando ainda ku e kosnan ku ta stroba bo di ta un mihó kristian. Lo mi ke trese bo kaso awe mèrdia dilanti di Dios. Bo no sa ku e sermon aki ta bo último ku lo bo tende. Bo no sa kiko lo pasa ku bo despues ku bo sali for di e porta aki. Ta p'esei mi ke trese bo kaso awe na Dios. Pa esunnan ku a keda, Dios ta mira e kurason i lo mi trese bosan kaso tambe dilanti. Nos ta resa. Amante bondadoso Tata, nos Señor, nos Dios ku ta biba den alturanan di sielu. Tata, na promé lugá nos ta pidi Bo pordoná nos debilidatnan. Pordoná nos, Tata, pa kada palabra, kada ekspreshon ku a sali for di mi boka ku no tabata agradá Bo, Señor. Pordoná mi pa esei. Tata, na es momentonan aki mi ta bai hasi un orashon di interseshon, Señor, pa Bo pueblo. Tata, Bo a mira e personanan ku a bin dilanti i Bo a mira esunnan ku ainda ta lucha, Señor, ku e desishonnan, Tata. Tata, bo ta mira i bo konosé sintimentu. Bo konosé e lucha ku kada un di nos tin den nos bida, Señor. Bo sa, Tata, di e lucha ku ainda nos no a vense, Señor. Bo sa di e pikánan ku nos ta lucha kuné, Señor. Bo sa di e debilidatnan ku nos ta lucha kuné, Señor. Hopi di nos ke, Señor, pero nos no por. Ta p'esei, Tata, mi ta trese e kasonan aki Bo dilanti, Señor. Mi ke pa Bo skudriñá kurason di kada persona ku a bini awe meinta, awe mèrdia, Señor. Asin'ei, Tata, Bo por obra na bienestar di kada un di nan, Señor. Tata, Bo sa ku nan tambe lo ke mira Bo kara ora Bo manifestá riba nubinan di shelu. Ta p'esei, Tata, pordoná pikánan. Pordoná faltanan i fortifiká kada un di nos awe, Señor, i pordoná nos pa e orario ku ta bayendo un tiki largu, Señor, pero Tata, nos ke trese kasonan aki Bo dilanti. Nos ke pone e hóbennan Bo dilanti. Nos ke pone e chikitunan Bo dilanti. Nos ke pidi Bo, Señor, pa Bo yuda e grupo di refugio aki, Señor, den e bario aki, Señor. Asina ku nan por hasi e trabou ku Bo a yama nan pa hasi, Señor, ku ya nan ta hasiendo kaba, Tata, pero duna nan mas i mas toolsnan, Señor, pa nan por sigui obra, Tata, pa asina e otronan por konosé Bo. Tata, bendishoná e iglesia aki. Bendishoná e kongregashon, santifiká esunnan ku a bin dilanti i tambe e kongregashon den su totalidat. Ta mi orashon den dushi nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Awe tardi nos ta yama Señor bon Dios danki ku e por a usa nos bròder Wendell ku e por a trese un tema hopi importante pa nos. Ku nos por bai siman kuné i ku nos por pon'é den práktika. Asina ki ku nos por tambe ta kristiannan fiel wardando Kristu Hesus. Mi kere yama diákononan pa rekohé diesmo i ofrenda i tambe nos praise team. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldad a bin ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda duna tur ku amor na bo Señor. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldad a bin ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda. Duna tur ku amor na bo Señor. Nos ta ban resa. Mi ke pidi si kongregashon por lanta para. Nos ta resa, Bon Dios, Tata Santu, Señor, nos ta duna tur honor i gloria na Bo santu nòmber. Tata, nos ta gradisí Bo inmensamente, Señor, pa e oportunidat ku Bo a duna nos awe mèrdia pa por studia huntu un porshon di Bo Palabra. Yuda nos, Señor, ku berdaderamente nos kada un lo bai personalmente, ku nos por studia pa nos mes, Señor, asina e Spiritu Santu por traha ku kada un di nos riba nos situacion y riba nos bida cristian y riba nos spiritualidad. Tata, nos ke trece tambe e ofrenda bo dilanti. Nos ke pidi bo, Señor, pa bo por bendiciona e ofrenda di un manera cu bo so por. Asina e Tata, cu e por yega su destino, Señor, y asina e Tata, esunnan cu ta bay traha cune, cu bo por bendiciona nan tambe, Señor. Asina e Tata, cu e causa por yega. na avansamentu i asina e Tata ku e e evangelio por wòrdu terminá, asina e Tata ku lo bo manifestá riba nubenan di sielu. Danki pa ta skucha nos orashon i danki Señor pa e estudio di e palabra di e iglesia di Smirna. Yuda nos Tata ku nos por permití Hesus move den nos kurason asina ku nos lo por vense pa medio di e Spiritu Santu. Señor, laga e iglesia bai ku bo pas i bo bendicion, ta mi oracion den dushi nomber di Jesus. Amen.